La tos, desde la perspectiva de la biodescodificación, puede estar relacionada con algo que no has expresado. Siempre que hablemos de tos seca, si es tos con mucosidad, ahí puede haber un resfriado, puede tener la necesidad de ir sacando toda esa mucosidad. Pero cuando hablamos de tos seca, en muchas ocasiones tiene que ver con eso, con algo que necesitabas expresar, pero que no has acabado de expresar. Algo que te estás callando, o incluso puede ser por algo que expresaste y de lo cual te has arrepentido y de lo cual aún no has aclarado la situación y necesitas expresarlo.